जम्पैजला आरडी ब्लक प्रमोदनगर सब जोनल bai खबजाक जगाइबारि एडिसि विलेजक खुतुं बागमुं पान्दा संक्रुजाखा जगाइबारि एडिसि विलेजक काइबा विलेज कमिटिओ खुतुं बागजाखा असालो जतवै खरक थामरा दकची बरिरग्नो खुतुं बागजाखा काइसा नाइथक पान्दानि बिसिंतै खुतुं बागमुं पान्दाव फाइमानजाखा MLA Manav देवबर्मा MDC Umashankar देवबर्मा सब जोनल चेयरमैन रंजित देवबर्मा खबै पहर देवबर्मा तेई ओलपी देवबर्मा संग्रह Sini sabdunal Bwrwirogno sabdunal bisingni Jogaibari bisiwo sini Bwrwirogno degisa sini je Saratipura ganangai edisi ganangai khutung bagal tongmone omon program tinor tongjongo gobangma bisini haino orobo total 360 jonano ini oro khutung bagjaka te bagjagoi tong oma haikeno जों next dino sini Bwrwirogno Bisramgondo joto sini bisi tongmone kaisa kaisa mohike bagjagi thana sini bukukrokno sini bukuksokno borokni sanmung bongni kormungni bagine tei sini সংস্কৃতি rok sini agini kanmung tumung rok jate kathang tongnani bagine sini je katal katal bumul rok homarok jate जों katal katal katebo bagine buni kubuni bosongno tei sing bosongno जों phunugoi manai sini je kola tongmone amo jate phunung manan bagine no mo tini khutung bagmoni Bwrwirogno bisingte tei sini tidi disini hapangni bisingte ini oro Bwrwirogno bisin ayo Jogaibari sini jengraka saborok haimanjaka haimanjaka oro sini o amsanjino MLA Bwrwirogno Manav deborma sini Bwrwirogno sabjunalni chairman Bwrwirogno Rangit deborma tei tongoro sini samungkhlanya Bwrwirogno Ramananda deborma Bwrwirogno Santi deborma Bwrwirogno Wakil deborma tei sini YTF ni Vice President Bwrwirogno pohor deborma tei kwbangma sini leadership bo oro tong खरकसा बरकनि बागै किडनी काइसा चुबा चुनांगौ किडनी रिवै केबो चुबानाय तंखे अ ककदुक बाय गोरोङै मानो ककदुक ओंखा 600091718007 हायाकेबा 7005263054 किडनी रिवै चुबानायनि अमरंना नांगानो नैचिनि सिमिचेंगै ब्रैजि जरा tei blood group engna nangano B positive, B negative, O positive, O negative tei kidney riwui chubanai ni bisingo chela eba borei jesa borok phano chubai mano